You can die from it wrapping its body up over your neck. รูปเลยครับนานๆได้ครับ It's in your hand. I know. I understand. I'm getting wrapped up by a python and. So this one has venom. It's a baby cobra, and he's gonna bring it over here. They're gonna move quick because they're fast when they're small. So. We go. Yeah, it's there. It's a king cobra. Watch out! Watch out! Watch out! Those king cobras get up like that. It rattles you. You realize that he's all about community. He's all about helping out his country, his people, and specifically the people in this area. เวลาเรื่องไหนสิโอเคไปครับเดี๋ยวผมไปจับอีกที่พอดีครับพี่ โอเคขอบคุณครับ Right when we showed up at the fire station, we didn't have a chance to interview you because we had a call and we were out catching snakes. แต่นั่นแหละตอนนั้นแล้วก็มาถึงพอดีเลยไม่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เลยใช่ก็ไปเลย ไปก่อนเอาเคสสำคัญก่อนไปก่อน แต่ที่เห็นมาถึงเป็น snake wrangler นะ จริงคำว่า snake wrangler มันมาจากทีมงานของฝรั่งที่เขามาถ่ายทำละครลงหน้านี้เขาเห็นเราจับงูใหญ่ๆเยอะคือมันความหมายสื่อความหมายในเรื่องของการต่อสู้กับงูเหลือมขนาดใหญ่ใช่เป็นประมาณนั้นเขาก็เลยให้คำนี้ว่าเป็น Pinyo the Snake Wranglers ก็เลยเป็นนี่แหละ ใช่เพราะว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็แบบชินโดยที่แบบทำมานานแค่ไหนเอาจริงๆคือตั้งแต่เด็กก็ชอบจับงู เฉพาะงูใช่ไหมไม่กลัวเป็นคนที่กลัวงู จริงเหรอก ลัวเลยกลัวเห็นงูกลัวโอเคแล้วต้องมีจุดหนึ่งในชีวิตที่แต่มันเปลี่ยนด้วยอาชีพด้วยงานที่มันจับบ่อยๆเข้ามาทำบ่อยๆเริ่มเรียนรู้บ่อยมากพอไปจับเริ่มทำงานเยอะๆเจอเยอะๆเราเปลี่ยนก็เป็นที่มาของ Whiskey Bear นั่นคือจับมือด้วยมือเปล่าที่ประสบการณ์มันก็สำคัญครับสำคัญครับใช่ไม่ใช่ว่าไบรอันจะดึงอย่างเดียวเลยผมมองที่ว่าคืองูมันได้รับบาดเจ็บด้วยต้องดูลักษณะมันไม่จะเป็นบางทีจริงบางคนใช้เขาเรียกว่าสแนร์อันเบลเลอร์เลยไปจับงูตัวเท่านี้ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลใช่ Pinyo is someone that as a kid was afraid of snakes, afraid of all these different things, you know, and over time through his work being more familiar with these type of experiences and then learning how to approach work with the snakes and knowing that there's a correct way of doing it, you know นี่แหละมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเริ่มชอบมากเลยชอบงูคือเริ่มหลงรักใช่เริ่มมีความรู้สึกเราสนใจแล้วเริ่มหลงรักเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันมีความรู้อันนั้นประมาณกี่ปีแล้วหรือว่ากี่ปีหลังจากนั้นใช่ไหมผมว่าจะประมาณเกือบหลังจากที่เริ่มทำน่าจะประมาณ 5-6 ปี 5-6 ปี after 5-6 years after he started doing this when he started to really have a passion you can say เริ่มเขาจะลืมว่าผมก็อายุมากขึ้นในเรื่องของการcase of fire เนี่ยมันจะมีเด็กรุ่นใหม่มาทดแทนเพราะด้วยร่างกายเราอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราต้องหางานใหม่ที่มันเหมาะสมกับเราที่ในเรื่องว่าไม่ได้ใช้ร่างกายเยอะในเรื่องใช้ประสบการณ์ใช้สิ่งที่เรามีประสบการณ์ที่ดีในการที่ก็มีโดยมันมาสอดคล้องกับที่กรุงเทพงูมันเยอะแล้วมันน่าสนใจจับมันน่าสนใจมันมีงูนั้นเพราะบางทีมันจะมีคำถามคือว่าคำถามจากชาวบ้านเฮ้ยมันงูอะไรถูกไหมใช่เฮ้ยเข้ามาได้ยังไงมันจะมีแต่คำถามเต็มหัวกันเลยชาวบ้านว่าเขาอยากรู้ว่ามันอะไรคือปัญหาทำไมจะแก้ไขยังไงเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์และเทคนิคที่เราเคยทำแล้วมันประสบผลสำเร็จ really interesting how that whole process has kind of taken on to the point where he's become the Snake Wrangler and that name was given to him by a team crew มันเป็นทีมงานจากอเมริกาที่มาใช่ไหมโอ้ยมีหลายประเทศมากครับผมที่มาถ่ายมี BBC มี Reuters มี BBC มี Reuters มีเป็นhistory เป็น document นะครับเป็น document เป็นสกู๊ปข่าวเป็น Reuters เป็น TF1 นะครับของสวีเดนนั่นแหละเรื่องนั้นที่ได้โดนกัดอันนั้นอันนี้แหละอันนี้คือจุดที่มันก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีคือโดนกัดเนี่ยมันมีโดนกัดมีถ้าเป็นเอางูที่รุนแรงและร้ายแรงที่สุดคืองูที่มีพิษก็คือจงอางที่ทำให้เราอยู่โรงพยาบาลถึง2 เดือนครึ่ง King Cobra by King Cobra นอนโรงพยาบาลถึง2 เดือนครึ่งอันนี้ดูแลแต่มันก็เค็งกว่าด้วยมันงอไม่ได้มันนิ้วปกติไม่ได้ it can't bend he can't bend it it's much harder too when ตรงนี้เนื้อหายไปเพราะตรงนี้มันใช่
skin and muscle there. If it was a doctor that wasn't as good as the guy he had, most often they would have had to just completely cut off the finger. ตอนนั้นไปเทรนนิ่งเหมือนกันไปสอนเด็กใหม่แล้วก็ปรากฏว่าจงอางตัวนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากซึ่งไซส์เล็กเป็นงูที่เร็วเร็วมากเลยตัวนี้มันเป็นงูที่เราเอามาให้ความรู้ว่าโอเคมันต่างจากงูเห่ายังไงพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราจับคอได้แล้วรูดจับคอเรียบร้อยจะเก็บพอช่วงที่เก็บมันน่ะจังหวะที่มือมันต้องสัมพันธ์กันตอนใส่หัวทิ้งไปกับฝาปิดแต่ไอ้นี่ช้ากว่าปุ๊บมันขึ้นชาร์จเลยจังหวะขึ้นชาร์จมันงับที่ตรงนี้ So here's a little bit more of the venomous snakes. อันนี้จะเป็นงูเล็กๆก็จะมีงูใหญ่ที่เป็นงูเลี้ยงสวยงามนิดหน่อย There's some of the big ones that they've had there for a while, and then most of these are small that they've collected over here. Going to be venomous snakes. So a lot of the cobras over this side. I think we're going to be having like just a general lesson on how to approach what to do in case you encounter a snake and you don't know if it's venomous or not. Let's see. Yeah. ใช่ครับ These are all cobras. มี the king cobra too And then 2 king cobras are in the boxes and they have to be placed in. ทำไมต้องใส่ในกองแบบนี้ Oh jeez. ดีสิ Yo. Awesome. Yeah, it's there. It's a king cobra. Watch out, watch out, watch out. I've had my fair share of king cobra experiences and ทำไมต้องใส่ในกองเป็นไม้ หนึ่งตัวขนาดตัวมันใหญ่ อ๋อ สอง โอเค ถ้ามันอยู่ในกล่องผมว่า หายใจ ธรรมชาติของมันน่ะไม้มันน่าจะโอเคกว่า โอเค ใจเย็นใจเย็นเด็กใจเย็นใจเย็น No, that's next level right there. I'm so happy to be this far away. When you see those king cobras get up like that, it rattles you. It's an instinctual thing that hits the nervous system so deep in your brain and your body. It's hard to describe. I've been around these where they just hop up, and when they're up this high off the ground like that, you're in another world. You're in another world. It's like fight or flight, straight up fight or flight, and sometimes you can't run, so you're just freaked out. All right, อันนี้คือ อันนี้งูเห่า Okay, อันนี้งูเห่า This is อัน a นี้สา cobra มารถ right ที่ here. จะมาสอนในเรื่องของ confront snake ได้ back step อะไรพวกเนี้ย Okay, this is where he'll teach you the front step, back step, the dance with the snake, if you will. Yeah. เอาตรงนี้เห็นไหมไรเฮีย Okay, is this good? Is this clear for you? เราให้เรายืนตรงไหนดีครับ ได้หมดตรงไหนก็ได้ I said, where should we stand? He said, you can stand anywhere, so. Okay, มันจะไม่วิ่งให้เรา ไม่ครับ It's not going to run Stand after still. us. stand still Stand still.ฉะนั้นเวลาเราเจองูการอยู่ใกล้ๆครับสมมุติเราอยู่ใกล้ๆมันเงี้ยแผ่แม่เบี้ยการขยับคือสิ่งที่อันตรายงูอาจจะกัดเราได้สิ่งที่เราทำคือ stand still กัน Stand still. ใช่ Number 1. แล้วก็ number one stand still คือดูงูตลอดเวลา Look at the snake. ฮะห้ามสังเกตงูถ้างูเขาลดความกังวลเขาจะเอาแม่เบี้ยแล้วเลื้อยออกเองเอาแม่เบี้ยลงแล้วหนีไปเองนะครับแต่ถ้ากรณีถ้าเขาไม่หนีเราใช้วิธีการ back step คือการก้าวถอยหลังอย่าง So ช้า if ๆโด the ย snake ตาเรา does ดู not งู go ตลอ on ด its เวลา own, you take a ใช่ครับ step back. ช้า ใช่ช้าๆครับ ๆ Slow back step. โดยตาเราดูครับดูลดการเคลื่อนไหวอันนี้คือระยะที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วเราก็จะก้าวกว้างไป So ได้ there's a safe distance. ก้าวกว้างไปได้โอเค And you keep เพราะจ stepping ริงๆระยะ back. การฉกก็คือระยะตรงนี้ครับเนี่ยฮะความสูงของ If ที่ you're that close, that's striking distance. ครับผมนี่ครับ And ด้าน so หลัง that's เขา why ไม่ you เห็น don't step forward. ด้านหลังเขาไม่เห็นครับ เขาไม่เห็นนะ ไม่เห็นครับด้านห So ลัง they ไม่ don't เห็น see behind them, เขาเห็ obviously. นวิชั่นก็คือ45องศาครับ 45 องศา ใช่ครับ 45 degree angle in the front. นี่ That's where they เขาเห็น see. เนี่ยราวนี้ครับเนี่ยตาดวงตาเป็นแนวที่เห็นฉะนั้นการขยับเนี่ยคือเป็นการไปเล้าครับกระตุ้นเขา กระตุ้นเรา ใช่ครับ คือ คนที่ ถ้า ถูก เจอ กัด ในธรรม คือ ชาติไม่ควร ไป ทำ ใกล้ อย่างนั้นเนอะ
คนที่ถูกกัดก็คือเข้าไปใกล้โดยไม่เห็น โอเค หรือไปเหยียบเขา Usually people that get that bit are they're stepping on it or they're stepping towards it. You don't want to do that. ธรรมดา มันจองพี่ตลอดเนาะมัน ใช่ครับ อ๋อมันไม่มีหลายตัว I thought there was just one in there เป็นตัวผู้ตัวเมียหรือว่ายังไง หางเล็กเนี่ยที่ผมถือเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมีย นิสัยเหมือนกันไหมหรือว่า คล้ายครับ พื้นฐานของงูมันคล้ายกัน ไม่ได้ต่างกัน ว้าว อันนี้เขาเล่นกันเหรอ เขาเล่นกันหรืออะไรที่เคลื่อนไหวครับเขาก็นั่นหมด อันนี้ถือว่า เห็นไหม เล่นกัน เราจะสังเกตได้เพราะงูเขาจะพยายามที่จะถอยหลังหนี้ ใช่มันเอียง มันกลัวครับ มันกลัวครับ มันกลัว คือการที่เราไปใกล้ชิดเขามาก You see that leaning back right there is the snake being afraid of us of การที่เราไปใกล้ชิดเขามากเนี่ยมันเป็นการไปรบกวน โอเค แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆแล้วดูแล้วไม่มีอะไรเดี๋ยวเขาจะเอาแม่เบี้ยลงแล้วก็เลื้อยหนี Alright, so if we're still and comfortable and realize that we're not going to invade its space, at one point it's just going to relax and then leave, of course, in nature. Yeah. เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆครับ จะคอยดูเขาว่าเขา Oh, แม่ and เบี้ยล here ง we จริง should ป่ะ be able to see that too. So if you remain calm and still, they're going to be at ease. And right then, as you moved, Randy, you see how it turned right towards you? ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะด้านหลังเพราะเขาจะสนใจเฉพาะด้านหน้า ผมเดินไปได้ใช่ไหม ได้ครับ ลองดู มาเลย So I'm going to walk ร้าน behind เดินไป them เลย and see that เขาจะมองที่ผมอย่างเดียวครับเขาจะมองที่ผมสนใจเพราะผมเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังได้เลย I'm walking behind อยู่ได้เลยครับ and they don't notice me เขาก็ไม่ได้ยินด้วยเนาะเขาไม่ ไม่มีหูครับ and they can't hear either they don't have ears so they can't hear but now they have eyes on us okay so now I'll walk back you see he keeps them distracted I'm right behind and I'm fine you know I think that's the most I'll do with my little magic show ไลออนอยู่ข้างหลัง ฮะ สามารถสัมผัสได้ จริงครับไม่ได้สัมผัสได้ครับ โอ้พี่ ให้ขยับผมขยับให้เขาสนใจผมเอามือ He's saying ค่อย that ๆ I ยื่นไป can สัม put ผัส my head behind the back of the cobra if he's เอาลอง keeping ครับมาจะไลออนอยู่ตรงนั้นครับอีกครับชิดอีกเอามือไปสัมผัสด้านหลังแม่เบี้ยเขานะเขาจะสนใจแต่ผมอีกครับได้ครับ แล้วก็สัมผัส ได้ ด้วยใช่ไหม ปลอดภัยครับ สัมผัส ด้านหลังครับ ได้ ใช่ครับถูกรูปเบาๆนะครับรูปเบาๆรูปเลยครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าสอดคล้องว่าไม่มีตาหลัง I didn't think I was gonna do that. I didn't think I was gonna do that. ตอนแรกคิดว่าไม่มีวันที่จะทำแบบนั้นเลยนะ โอ้ย อันนี้เป็นงูที่จับจากบ้านชาวบ้านหมดเลยนะไม่ได้งูเลี้ยง เหงื่อแตกนิดนึง จริงเหรอเงือแตก แอบเงือแตกจริงได้ทุกตัว สามารถทำได้ถ้าเขาสนใจ ทำไมเขาไม่ได้สนใจการกระแท ไม่ ก เขาไม่สนใจเลยเขาสิ่งข้างหน้าเร้าใจกว่ามันเร้าเขา จริงเหรอ จริงครับ That's so fascinating how he's saying that as you can see right there and I've just proven with the first time ever touching the head of a ตัวที่สองครับพฤติกรรมเหมือนกัน Cobra ปะตัวนี้เหมือน Oh กัน now he's saying go and do it as the second one so ตัวที่สองครับเหมือนกันครับผมไอ้นั่นให้ละรวบนิ่มๆเหมือนกันครับ
จะบอกสิ่งที่บอกคือพฤติกรรมเหมือนกันทุกตัวรูปเลยครับนานๆได้ครับเห็นไหมครับเห็นแล้วครับ Right there, you can see that they are completely distracted by what's in front of them. As Pinyo is described here, and I've shown, they're not interested what's behind them, what they can't see. I just gently touch the back of their head. Excuse me, I'm still a little bit, and they obviously weren't interested in what they're feeling behind. It's only what's in front. But this is a whole nother level. If you see right here, Pinyo right here is in complete control of the situation and very comfortable. นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกกับไลออนว่ามันเป็นการพัฒนาใช้คำว่าพัฒนาการเรียนรู้และเข้าใจพวกมันการจับงูเป็นสิ่งที่ง่ายมากเนี่ยแค่นี้ครับ So he's saying it's all about making that development and learning through experience and how you can touch. Wow. พี่ทำให้มันดูแบบง่ายมากเลยคณะผมเองมาแค่สัมภาษณ์อยู่นี่แหละแบบ wow just what I did there was me going above and beyond what I'm comfortable with. Next step is going to be looking at a python. Yeah, python, big python. And how to work with them if you get wrapped up with them. So this พูดได้ครับ oh okay ยศว่าจะให้ช่วยหน่อยเดี๋ยวฝรั่งก็จะถ่าย It's a huge จะให้ช่วยหน่อยฝรั่งก็จะถ่าย It's a pile แล้วเราส่งมาแล้วใช่ไหม What we have here is what we've seen Okay, a lot. We ขอบคุณครับ saw earlier เดี๋ยวนับ today is แป๊บ the นึงนะ reticulated เดี๋ยวเข้าใจ python, which is what he finds รักก่อน most แป๊บนึง of. That 70% of the calls he gets are these guys right here. So we're going to learn what to do, what not to do when they start wrapping up around you. กำลังหาหัวมันใช่ไหมครับ They're looking for the head. I was just like, you get that locked in first, ถ้าควบคุมหัวมันก็โอเคเนาะ Once you get control of the head, then everything goes a little bit smoother. Let me know when you want to get a picture. We'll do that. Okay, do that later. Stand up. มันโดยธรรมชาติมันจะเริ่ม อย่างเงี้ยนะครับรัดตัว so it's starting to wrap up around him right away. ก็เห็นพี่เอาแขนมาคืนมาข้างหน้า เพราะว่าจุดนี้คือจุดสำคัญที่สุดถ้าเราโดนโจมตีก่อนก็คือเรามีโอกาสเสียชีวิต You can die from it wrapping around its body over your neck. So always keep your hand right there. That's the most critical position there. That's where you can die. แล้วในหมู่บ้านเคยมีคนมาโดนแบบนี้เขาตื่นมาก็มี ไม่ส่วนมากรัดจะไม่ครับก็คือเราอธิบายกันว่าการรัดของงูเนี่ยจริงๆมันใช้ไว้สำหรับการล่าเหยื่อ การอะไรนะ การล่าเหยื่อ ล่าเหยื่อ การหาเหยื่อเท่านั้นอย่างเช่นแมว อันนี้ หรือสัตว์ที่เขาจะกินก็จะใช้วิธีนี้ จะเซ็งวิธีของมันในการล่า แต่กรณีของเราเนี่ยเราไปจับคอมันหรือเวลามันกัดแล้วปรากฏว่ามันติดล็อกปากมันออกไม่ได้มันก็ต้องหาหลักในการรัดก็จะใช้วิธีเนี่ยหลักในสิ่งที่เป็นหลักให้มันสามารถทำไงให้ปากมันออกได้ Okay, so not only is he going to show you how to get out of this position, but of course this is the natural instincts of the snake to do in order to kill its prey, right? This is how it suffocates and kills its prey. When you find yourself in this situation, like himself, when he locks the head, it's going to do this, and he's going to show us how he gets out. ขอยืดนะครับ Now he's going to stand up. เราจะเห็นกล้ามเนื้อที่มันเคลื่อนที่ตลอดเวลา You can see that it's always going to กล้ามเนื้อมันจะตึง ขยับให้มันกระชับขึ้น Oh, แน่นขึ้น its muscles are always going to be moving to get it มันจะเคลื่อน tighter. ไหวตลอดไม่แน่ๆเคลื่อนไหวตลอด Look at that. You see the muscles are always moving. Look at that. It's almost looks like a stomach. You know what I mean? ขึ้นพอ It's มัน gonna ได้ get. จังหวะปุ๊บจะดึง Oh, when it gets in position, it's gonna ดึงครับ ดึงแรง ดึงแรงเลย เร็วมาก ดึงแรงเร็วมาก So once it gets in a position, it's then going to basically constrict really fast and pull together to make that move. ฉะนั้นถ้าผมเป็นแมวหรือเป็นเหยื่อของมันเนี่ยเราไม่มีสิท ไม่ ธิ์ รอด ที่จะรอดเลย If he's saying if he was a dog or a cat, he's done for already. In this position, it's gonna get there and then it's gonna make its move and pull tight. ผมจะให้ไลออนเนี่ยเอามือมาลองมาสอบดู So I'm gonna put my hand. ใช่ ตอนนี้ไหม ใช่ตอนนี้ Okay, he's gonna have me สอดเข้า put my ไปครับ hand and ไม่ได้ ใช่ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยใช่
ได้ไหม No ให้มันรอดไปฝั่งนู้น มันเป็นไปไม่ได้ It's impossible to get my fingers in there. That thing is so stuck to his body. ตรงแขนก็ได้ครับเนี่ยตรงช่วงแขนลองยับดูครับได้ไหมได้ไหมได้ Kenny Ang. Oh my gosh, like one inch and that's it. In the back, same thing. Oh, พอได้จับมันก็เริ่มแบบ แล้วขยับไปเรื่อยๆ Wow. ยังไม่จบครับจะขยับเรื่อย Oh, so it's not done yet. It's in a process of getting in a position, he's saying. That's why he's spending some time here to show us this snake. I mean, think of evolution. It's got its program down pat, okay? And it's getting in that perfect position to make that squeeze. ๆถ้าตรงนี้เป็นคอจบ กี่วินะ ผมให้ไม่เกิน 2-3 วินาทีเราตายจริงครับมันดึงแน่นมากมันกดแน่นมากจริงครับผมให้ Oh, ไม่ if เกิ it น wraps around your neck, it can actually wrap. It can wrap around in 2 วิมันก็ ใช่ครับ 2-3 วินาทีเนี่ยสามารถ 2 to 3 seconds, it can pull it around and just suffocate you and kill you. It can lock you in, you won't be able to get out. If it gets around your neck, 2-3 seconds, it locks in, จบ จบเลย you're done. ค่อยๆ unwrap ใช่ไหม ใช่อันรับใช่ ให้ผมทำไหมแบบนั้น ใช่ให้ เอาจะ ให้แลนช่วยผมคลายตามจังหวะคลายไปเลย ค่อยๆใช่ไหม หมุนไปเลยครับค่อยๆลุกหน่อยลุกหนักไหม หนักมาก and then I'll wrap it around myself. Okay. โอเคอยากลองไหม ลองได้ไหมครับได้อยากลอง He says, do I want to try? But after I just learned how fast it can kill me. ใช่เอาไม้ออก Okay. Whew. ไม้ออกจากมันของ Oh my gosh. ผ่านสวยงามไม่ขึ้นครับดูมันคือโอเคจะได้รับรู้ในความรู้สึก Oh my gosh, it's squeezing me. เอาตัวขนาดนี้ squeezing me. อยากให้รู้ขันในการ ใช่พอมันเป็นเท่านี้เดี๋ยวก็จะ การนี้มันจะแบบ รู้สึกเลยใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันนะครับหายใจมันไม่เหมือนเดิมนะใช่ เดี๋ยวยังไม่จบเลยมันจะขยับเลย It's squeezing my chest. It's squeezing your lungs. It's moving around. Oh my gosh. I'm trying to focus on my hand so I don't let go of the. มีรู้สึกว่ามันป้องกันคอไม่ได้แล้วนะ I can't get my hand out. I can't get. There's no way I can get my hand out. There's no way I can get my hand out. So พี่ก็ป้องกันผมได้ใช่ไหม I'm asking if you can protect me because I can't get my hand out. This is scary. I can't get it out. Look at those muscles moving in it. My hand is really sad. Oh my gosh, Randy, this is insane. I got like a bear hug. Your hand's getting red. Yeah, I know because I can't move it. I can't move it at all. And I was going around here. ไหวไม่ไหวแล้วบอกนะ แต่ว่าหายใจรู้สึก you can feel it. It's hard to breathe, you know. Dude, it's squeezing. It's Dude, look at your hand. I know. I understand. I'm getting wrapped up by a python, and Well, do something. I can't do anything. I'm telling you honestly, I can't move my hand. If he wasn't here, I'd be done for. I don't know what I'd do. จริงๆในกรณีนี้นะคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงจ จ ริ ริ ง งๆทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้ อยู่คนเดียวทำไม่ได้ครับ ๆไม่ได้แบบผมตายแน่ จะทำยังไงเพราะมือมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ I honestly couldn't do anything here because my hand wasn't in a position that he told me to คือจริงๆพี่ก็บอกแล้วก็ต้องเอามือมาป้องกันเนาะ ใช่ แต่ผมแบบไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไป ไม่ได้แล้ว so my hand I lost it from the start my hand is down here it's completely numb now my left hand and I can't get it out I'm finding it hard to breathe at the moment and I don't know if I can take much more of this Okay, hey, hold that position. Let me get a photo like that. yeah but you have to get it fast because I feel like I'm dying it's like you're starting to go into like a little bit of like a Here, so here, look at the camera too. What's Yeah. that look? 1, 2.
Hey, before we take the snake away, I want to get a photo of him holding the snake. เดี๋ยวเราวันดูความยาวกัน ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้อันนี้คือว่า ครั้งแรก ว้าวมันโอกาสตายชั่ว จริง ทุกวันนี้ผมคิดว่าไม่มีใครตายหรอกแบบนี้แหละมันตายได้จริง ๆตาจัด มือนี้มันออกไม่ได้ผมพยายาม นี่เป็นอย่างนี้ But even that right there, I can feel that. Oh my ชา gosh รู้สึกชา I lost complete sensation in my entire left hand and I thought okay he's still doing his thing I couldn't budge that was me trying to pull you're done for you see snakes you see them on TV you see them moving I even see it on him and you're thinking wow powerful they're moving but when you're starting to get wrapped up it's everything's changing if that was my situation in the jungle in a room all by myself and I'm in that exact position I don't know how to move. You're done for. It was so strong. It was the strongest strap I've had on my body. I was noticing it already getting harder to breathe, and it was pretty low. If it was any higher, it would have felt a lot more pressure on my chest. My arm was completely numb, and I'm starting to get nervous. I'm like asking him, you probably heard me say that, hey, you're gonna save me? Like, are you gonna make sure I'm okay? Because I'm all worried now. Your mind start clicking in a different direction. You can't stay cool and explain what's happening. That was very powerful. Those things are born killers. That's how they do it. They crush you to death. He said he got another call. There's another snake. We know what to do if it's a cobra or if it's a python. Let's go, because we're heading out to grab another snake. You know, it was one of those things you do once and you never do that again. I've done it once. I'm good. And I hope it never happens naturally, okay? Yeah, so we got these 2 calls. It's time to get back to work. No more fun and games. อยู่ยังไงฮะตรงป้อมแล้วผมผ่านป้อมมาได้ยังไงเอามาลินตรงสอนอบางเขนเนี่ยนะ So it's the green flying snake, tree flying snake. ไม่มีพิษเนาะ มีพิษสำหรับเงือกมัน ใช่เหยื่อมัน เหยื่อมัน พร้อมยังอธิบายก่อน Okay. Well, again, as he's about to get this snake right here with his hand, Pinyo is one of the only ones really in the area that does it with his unique style and technique. Because of course everyone's gonna be able to catch a snake using equipment and nooses and whatnot, but you know, with his experience, this is how he does it. Okay, there it is.ถ้าแมวโดนกัดจากนี้มันจะมีผลไหมไม่มีผลEasy. Number 3. Number 3 of the day. Number 2 or 3 day 3. He lost count เกี่ยวไม่ already. ยินครับไม่มีอะไรใช่ครับเกี่ยวไม่ตัวน้อยใช่มันทั่วไปครับอยู่ตามต้นไม้อยู่อะไรพวกนี้แล้วก็หากินพวกจิ้งจกตุ๊กแกนะครับอันตรายบางทีก็หลุดเข้าไปบ้านเราจะรู้ได้ไงว่าอันตรายไม่อันตรายสังเกตพี่ถ้าพี่ลายตามลำตัวนะครับมีลายตามตัวเรียวยาวอย่างเงี้ยนี่คือไม่อันตรายครับข่าวโอเคไปครับเดี๋ยวผมไปจับอีกที่พอดีครับพี่ You know, they were asking right there, how can you tell that this is not dangerous? So the people there, like I think in most cases, as Pinyo was saying, they'll ask, hey, how do we know what this is and how to handle it? And he said, this is not dangerous. You'll find them all around. They'll be eating the geckos and whatnot because you see the stripes, you see the lines. You know, it's almost like a checkered pattern. If there's no lines and it was just solid, and it would be one of the vipers, the green solid vipers we saw back at the station, then you're, you know, in trouble, or then you got to really be careful. But here he says, nothing to worry about. Yeah, it's interesting. You know, he's really into this. There's no doubt. I You can know, see it's like a little bit addicting. yeah, yeah. Like you get those calls and you're like, you're พี่ pumped. เชื่อว่ามันเป็นงานที่ชอบโดยที่แบบ
มันตื่นเต้นแล้วเราร่างกายเราก็แบบ เดี๋ยวนี้ความ มัน ตื่นเต้น ติด มัน นะ หายไปในตัวแล้ว ใช่ไหม มันกลายเหมือนเราไปเอาหมาที่หลุดออกไปนอกบ้านเรา มันไปเอาของที่ออกไปนอกบ้านเรากลับ เอา บ้าน มาเก็บ มันเหมือนเอามาเก็บที่บ้าน เป็นสัตว์เลี้ยงของเรามา ใช่ไปเห็นนะคราวนี้บางทีเราไปถ่ายเนี่ยบางทีจะไปเห็นเหมือนชาวบ้านโอ้โหงูเหลือมตัวใหญ่จากเรา ใช่ มันหมดความตื่นเต้น เนอะ ไม่ก็งูเหลือมโอเคเดี๋ยวจับให้อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นแบบมันเป็นของเราเป็นของบ้านเรานะ ใช่ เอาไปเก็บ อะไร He's เงี้ย saying it's more of a feeling like this is interesting you know that excitement really you know you go to the houses everyone's like oh look at this big snake he's like that's all gone years ago this is now him doing almost like a duty he's going out to collect a pet that's been lost like almost one of his you know this is one of his snakes that got out in the community he's gonna go and pick it up you know what I mean he's gonna go and bring it back home that's how he talks about it it's his duty and it's his job to go pick up one of his lost pets you know He's a snake guy. อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะเอาอย่างนี้แล้วกันเคยมีความคิดว่าอยากจะไปประเทศอื่นเช่นแอฟริกาไปดูงูชนิดอื่นไหมเคยอยากคิดว่าเฮ้ยที่ประเทศนอกมันจะมีอะไรบ้างแบบนั้นไหม คือก็ศึกษาเรียนรู้นะคือเราก็อยากรู้มันมีอะไรบ้างแต่เพียงแต่ว่าเราอย่างว่าเราก็อยู่ที่นี่เนาะ เนอะ เราที่นี่เป็นหลักเราก็ ดูแลบ้านเราเนาะ ดูแลบ้านเรา ใช่ คือที่นู่นเราไม่มีโอกาสแต่เรารู้จักมันเราอยากรู้จักมัน ครับ เราอยากเรียนรู้มันเราอยากเฮ้ยงูจริงๆมันมีมากมายนะทั่วโลกซึ่งมันแตกต่างกัน สุดยอด yeah this is the real life of a rescuer you know that's how he sees himself I said you know what with this fascination with snakes would you like to go to another country and explore the different species there that would be something maybe you know different and new he said I'd love to learn about it and I study it but to invest and have myself go somewhere new and what am I going to do there he's like this is my home this is my country these are the people that I need to help you know what I mean and he says that's the spirit and it's the spirit of the rescuer the person not only rescuing the snakes okay that are important to the ecosystem but then also helping out and giving smiles to the community okay number 4 right here we don't know what we got what and as you can see here it's very bushy and grassy so let's see those are the snacks right there cats you knowผมไม่เห็นนะเราจะต้องไปย้อมออกอะไรเห็นไหมอาจจะเป็นงูเห่า Oh, yeah, มันตัวเล็ก little bit. งู Yeah, เห่า little bit. งูเห่าตัวเล็ก okay Yeah, it's a cobra so this one has venom it's a baby cobra and he's gonna bring it over here they're gonna move quick because they're fast when they're small so he said are we เลย ready มาถ่ายตอนนี้เลย Yeah, I'm ready. ใกล้ๆเลย he said you มา come นั่งตรงนี้เลย close ครับนั่งตรงนี้เลยเห็นไหมโอเค Yeah, เห็น yeah. สิ this side Randy there he is there's the head ไปตรงนู้นนะไปนู้นนะปล่อยมันไปไล่ถ่ายนะผมไล่มันไปนะเดี๋ยวผมไปจับมันถ่ายไปให้มันเลื้อยไป Just grab it right now นี่อุ้ยยอว้าวน่ารักว้าวดูอันตรายนะเรากัดด้วยปากกัดด้วยมาเขาฉีดยาอะไรให้มันบ้างเลยครับหรือได้ฉีดหรือทำอะไรมันเก่งมีอาการชักเก่งไม่ครับเหมือนจะตายเนี่ยครับเนี่ยมันเหมือนจะตายฉีดยาหรืออะไรนะหรอเนี่ยมันเหมือนงูโดนยาครับ This is a snake reacting to some chemicals and he says it's gonna die he asked the owner if he's sprayed any chemicals or anything เนี่ยตายแล้ว and he says no ตายแล้วทันทีเลย oh he's saying maybe even the water might help
He doesn't know. This guy seems to be doing a little better, but มันจะอยู่ใต้ดินหรือว่ามันจะใต้พื้นเนาะ Just saying, asking if this is the first one he's seen, and the homeowner says yes, but he says keep an eye out because this is a baby one. You see any more? Because if there's a lot more of these coming about, there could be a full nest here, and if that's the case, they'll be coming up, like almost a dozen or more. Because he's been to a few calls, not too far from here actually, where he said in the same day he got dozens of calls, and it was coming from the same area. So, everything was hatched, the nest spread out, and all the little baby cobras went everywhere. ถ้างูเห่ามันจะออกลูกมันก็จะออกประมาณกี่ตัว มันมีมากสุด20กว่า At the most maybe 20 plus. ขึ้นอยู่กับแม่ครับแม่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ It depends on the size of the mom, 20 plus though. 20 plus can be up to 20 plus. So now it's been some time, and I think after you place it in the water and let him rest up a bit, this guy right here, this cobra, a baby one, which we thought was going to die right there on the spot as he was kind of convulsing for a bit, looks to be doing pretty good. Hanging out with Pinyo for the day, at first I kind of thought this was a guy that was all into snakes, like a snake expert and, go anywhere for the snakes. But, after talking to him and asking him some questions, you realize that he's all about community. He's all about helping out his country, his people, and specifically the people in this area. So that's why when I asked him, would you want to go around the world chasing snakes? He says, that's not my thing. I have a job to do here. I'm a rescuer, and that's what he really enjoys. That's what he loves to do, is to bring smiles to these people when he goes and takes a snake out of their house. And if for those that are looking for more videos, there's a lot of action in the rescue missions here that Pinyo has, so please check out his channel right here, Pinyo the Snake Wrangler. We did it. We lived a day in the life with the Snake Wrangler of Thailand. So again, thank you very much. Okay, see you next time. ขอบคุณครับ